Masih menggantung di antara kabut dan bukit. Aku menyalakan mesin sebelum kota sempat berisik. Kaca jendela ku buka, angin masuk tanpa permisi, membawa aroma tanah dan sisa mimpi yang belum selesai. Di kursi sebelah kopi menemani perjalanan. Di kaca belakang gedung-gedung kehilangan ukuran. Tak ku bawa banyak barang dalam perjalanan ini, hanya kepala yang terlalu penuh dan hati yang ingin sunyi. 1 kilometer ku lewati perlahan, satu kegelisahan ku tinggalkan di belakang. Kalau jalan bisa menyimpan rahasia, biarkan ia menyimpan semua yang tak sanggup ku katakan. Aku menitipkan resah pada kilometer, biar aspal membawa pergi yang terlalu berat. Semakin jauh roda meninggalkan kota, semakin ringan langkah yang ku bawa. Aku menitipkan resah pada kilometer, bukan untuk melupakan, hanya belajar melepas. Kalau nanti aku tiba di tempat yang berbeda, semoga yang tersisa hanya aku dan hati yang lebih lega. Ku lalui jalan yang dipagari pepohonan. Cahaya matahari jatuh patah-patah di permukaan. Ada sungai kecil berlari tanpa tujuan, namun tetap sampai ke laut dengan caranya sendiri. Kita berhenti di warung dekat persimpangan. Kopi hitam mengepul, hujan turun perlahan. Seorang ibu tersenyum sambil menyiapkan makanan. Tak tahu bahwa senyumnya membuat hari terasa lebih ringan. Mungkin ketenangan tak selalu datang dalam diam. Kadang ia hadir lewat orang asing yang tak kita kenal. Kadang satu perjalanan sederhana bisa membongkar simpul yang bertahun-tahun kita simpan. Aku menitipkan resah pada kilometer, biar aspal membawa pergi yang terlalu berat. Semakin jauh roda meninggalkan kota, semakin ringan langkah yang ku bawa. Aku menitipkan resah pada kilometer, bukan untuk melupakan, hanya belajar melepas. Kalau nanti aku tiba di tempat yang berbeda, semoga yang tersisa hanya aku dan hati yang lebih lega. Aku pernah mengira waktu akan menyembuhkan. Ternyata waktu hanya mengajarkan cara menerima. Ada luka yang tidak perlu ditutup rapat, cukup diberi ruang agar ia tahu kapan harus reda. Jadi biarkan jalan memanjang, biarkan malam datang tanpa peringatan. Tak luka lagi takut pada arah yang berubah, sebab tidak semua perubahan adalah kehilangan. Aku menitipkan resah pada kilometer, satu persatu ku lepas dari ingatan. Bukan karena semuanya sudah selesai, tetapi karena aku sudah tak ingin terus membawanya. Aku menitipkan resah pada kilometer,
hati yang lebih tenang. Kilometer pertama untuk rasa takut, kilometer berikutnya untuk kecewa, sisanya untuk semua yang ingin ku lepaskan. Roda terus berputar, dan untuk pertama kalinya aku tidak keberatan jika perjalanan ini masih panjang. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Ku lepas pagi dari kaca yang berembun. Jalan masih kosong, kota belum sempat mengeluh. Mesin menyala seperti detak yang baru. Dan untuk pertama kali aku tak peduli harus sampai pukul berapa. Di kursi sebelah ada kopi yang mulai dingin. Di kepala ada ribuan hal yang ingin ku tinggalkan. Ku biarkan semuanya mengecil di kaca belakang. Sebab tidak semua yang tertinggal harus dipanggil pulang. Hari ini aku tak mengejar jauh, tak mengejar nama, tak mengejar siapapun. Biar jalan memanjang sesukanya, aku hanya ingin mendengar napasku sendiri. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Biarkan roda menentukan seberapa jauh kita berjalan. Kalau hari ini belum sampai kemana-mana, tak apa, setidaknya hati sudah menemukan ruang. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Tak perlu menang dari waktu yang terus berjalan. Sebab apa gunanya paling cepat kalau diri sendiri tertinggal di belakang. Ku temukan warung kecil di pinggir persawahan. Atap sengnya berkarat tapi kopinya punya kehangatan. Seorang bapak duduk menatap jalan, seolah ia tahu semua orang akhirnya akan pulang. Aku bertanya, "Pak, masih jauh?" Ia tertawa lalu menunjuk ke arah matahari. Katanya, "Kalau mau cepat, mungkin masih jauh. Kalau mau menikmati, ya di sini juga sudah sampai." Kalimat sederhana itu ikut dalam perjalanan. Lebih berat maknanya daripada ransel di belakang. Mungkin kita terlalu sibuk mencari tempat terbaik, sampai lupa bahwa tenang bisa muncul di mana saja. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Biarkan roda menentukan seberapa jauh kita berjalan. Kalau hari ini belum sampai kemana-mana, tak apa, setidaknya hati sudah menemukan ruang. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang.
dari pencapaian, mengira bahagia tinggal beberapa langkah lagi. Tapi setiap kali sampai di satu tujuan, selalu ada tujuan lain yang memintaku berlari. Kini aku memilih berhenti menghitung berapa jauh, berapa lama, berapa banyak. Aku hanya ingin tahu apakah sepanjang jalan ini aku masih bisa tersenyum tanpa alasan. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Hari ini biarkan dunia berjalan tanpa kejar-kejaran. Jika senja datang sebelum kita tiba, kita berhenti dan menyaksikannya. Aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Karena ternyata hidup bukan tentang sampai paling depan. Kadang perjalanan yang paling berharga adalah ketika kita akhirnya tak lagi takut untuk berjalan pelan. Jalan masih panjang, bensin masih cukup, matahari belum tenggelam. Tak perlu buru-buru. Hari ini aku tidak mengejar tujuan, aku mengejar tenang. Hari ini jalanan lebih jujur dari manusia. Oh. Pagi menumpahkan cahaya di atas aspal. Aku melaju tanpa perlu menjelaskan. Kaca jendelaku buka lebar biar angin menghapus sisa percakapan semalam. Di kota banyak wajah pandai tersenyum, banyak kata terdengar indah sebelum berubah. Tapi jalan tak pernah menjanjikan apa-apa. Kalau berlubang, ya bilang berlubang tanpa pura-pura. Tak ada basa-basi di antara garis putih. Tak ada janji yang berubah setelah lampu mati. Jalan hanya menunjukkan apa adanya, dan mungkin itu sebabnya aku merasa lebih tenang di sini. Hari ini jalanan lebih jujur dari manusia. Ia tak pernah bilang mudah kalau jalannya berliku. Kalau hujan, ia basah tanpa menyembunyikan luka. Air terjal, ia meminta kita berjalan lebih pelan. Hari ini jalanan lebih jujur dari manusia. Tak pandai merayu tapi selalu memberi tanda. Ia tak bertanya siapa yang paling hebat, hanya mengajarkan kapan harus maju dan kapan berhenti sebentar. Aku melewati papan nama yang hampir roboh. Sebuah warung tua masih membuka pintunya. Seorang lelaki menyapu halaman sambil bersenandung. Tak punya banyak cerita tapi wajahnya penuh ketenangan. Kopi hitam diletakkan tanpa banyak suara.
hangatnya lebih tulus dari beberapa pelukan. Aku duduk dan membiarkan waktu berjalan. Ternyata hidup tak selalu harus dikejar untuk terasa berharga. Gunung tak menjual ketinggiannya, laut tak pernah meminta dipuji karena luas. Alam bekerja tanpa membutuhkan penonton. Mungkin itu bentuk kejujuran yang paling sederhana. Hari ini jalanlah lebih jujur dari manusia. Ia tak pernah bilang mudah kalau jalannya berliku. Kalau hujan, ia basah tanpa menyembunyikan luka. Au terjal, ia meminta kita berjalan lebih pelan. Hari ini jalan lebih jujur dari manusia. Tak pandai merayu tapi selalu memberi tanda. Ia tak bertanya siapa yang paling hebat, hanya mengajarkan kapan harus maju dan kapan berhenti sebentar. Aku pernah mengejar terlalu banyak suara, sampai lupa bagaimana bunyi pikiranku sendiri. Kini biarkan ban menyentuh aspal dan biarkan kesunyian menyelesaikan percakapan. Kalau ada yang bertanya kenapa aku pergi, jawabannya mungkin terlalu sederhana. Aku hanya ingin berada di tempat yang tidak memintaku menjadi siapa-siapa. Hari ini jalanan lebih jujur dari manusia, dan aku mulai belajar jujur kepada diri sendiri. Tak semua luka harus diberi nama, tak semua kehilangan harus dicari kembali. Hari ini jalanlah lebih jujur dari manusia. Setiap tikungan punya cara sendiri bercerita. Aku tak tahu di mana perjalanan ini berakhir, tapi untuk pertama kalinya aku menikmati tidak tahu jawabnya. Lampu hijau, kita jalan lagi. Lampu merah, kita berhenti sebentar. Tak perlu terburu-buru, jalan masih panjang. Dan hari ini jalanan lebih jujur dari manusia. Kita belok kiri tanpa bertanya, padahal jalan utama tinggal beberapa meter di belakang. Peta di layar bilang kita salah arah, tapi entah kenapa pemandangan di sini lebih ramah. Ada sawah yang baru selesai dicium hujan, ada warung kecil dengan kursi yang tak pernah seragam. Kita berhenti bukan karena kehabisan bensin, mungkin hati cuma ingin menikmati tempat yang tak pernah direncanakan. Tak semua salah harus diperbaiki,
segera dicari. Kadang semesta sengaja menghapus penunjuk jalan agar kita punya alasan untuk melihat lebih banyak. Kalau tersesat, jangan cepat pulang. Mungkin jalan ini sedang mengenalkan sesuatu yang hilang. Kalau tak tahu harus kemana, ikuti saja angin sampai ia lelah bercerita. Kalau tersesat, jangan cepat pulang. Tak semua perjalanan butuh tujuan. Bisa jadi tempat yang kita cari selama ini ada di jalan yang tak pernah kita rencanakan. Kita bertemu matahari di balik bukit, warnanya jatuh perlahan di atas kaca depan. Radio berhenti di lagu yang tak dikenal, namun liriknya seperti tahu apa yang sedang kita rasakan. Kopi kedua datang tanpa diminta, seorang ibu tertawa melihat kita sibuk mencari alamat. Katanya kalau mau sampai cepat jangan banyak berhenti. Kita saling pandang, lalu memilih memesan kopi lagi. Sebab hidup terlalu pendek untuk selalu terburu-buru, dan terlalu luas sempok hanya mengikuti peti. Ada jalan yang memang dibuat berputar, supaya kita pulang dengan cerita, bukan sekadar sampai. Kalau tersesat, jangan cepat pulang. Mungkin jalan ini sedang mengenalkan sesuatu yang hilang. Kalau tak tahu harus kemana, ikuti saja angin sampai ia lelah bercerita. Kalau tersesat, jangan cepat pulang. Tak semua perjalanan butuh tujuan. Bisa jadi tempat yang kita cari selama ini ada di jalan yang tak pernah kita rencanakan. Kita terlalu sering takut salah jalan, seolah hidup punya satu rute yang paling benar. Padahal sungai saja berkelok sebelum bertemu laut, dan tak seorang pun menyebutnya gagal. Jadi biarkan malam memilih bintangnya, biarkan jalan menyimpan rahasianya. Besok kalau menemukan arah yang benar, kita lanjutkan. Kalau belum, kita nikmati saja perjalanan. Kalau tersesat, jangan cepat pulang. Biarkan kilometer menambah satu cerita lagi. Kalau arah belum juga ditemukan, setidaknya kita sudah melihat dunia dari sisi berbeda. Tersesat, jangan cepat pulang. Sebab tak semua yang terlambat adalah kerugian. Mungkin tujuan memang menunggu lebih lama, karena perjalanan sedang mengubah kita. Matikan navigasi, buka sedikit jendela. Kalau tersesat, jangan takut. Kalau tersesat, jangan cepat pulang. Siapa tahu jalan yang salah
justru membawa kita ke cerita yang benar. Ternyata jauh adalah cara terbaik untuk pulang. Aku pergi ketika kota terlalu banyak bicara, meninggalkan lampu-lampu yang lupa cara meredup. Tak ku bawa peta, tak ku bawa banyak rencana, hanya jaket tipis dan hati yang ingin cukup. Jalan membelah pagi di antara sawah dan kabut. Radio tua menyanyikan lagu yang hampir terlupa. Ku biarkan roda memilih kemana ia menuju, sebab terlalu lama hidupku berjalan sesuai suara orang lain. Semakin jauh gedung-gedung menghilang, semakin jelas suara yang selama ini tenggelam. Ternyata sunyi bukan kekosongan, ia ruang untuk mendengar diri sendiri. Ternyata jauh adalah cara terbaik untuk pulang, bukan pulang ke rumah tapi pulang kepada tenang. Aku harus kehilangan arah beberapa kali untuk tahu mana jalan yang benar-benar ku pilih. Ternyata jauh adalah cara terbaik untuk pulang. Semakin panjang perjalanan, semakin ringan beban. Kalau selama ini aku mencari tempat untuk berhenti, ternyata yang ku cari adalah diriku sendiri. Kutemukan warung kecil di ujung jalan menurun, kursi kayu, kopi hitam, dan radio yang sumbang. Seorang bapak bercerita tentang anaknya di rantau. Katanya jauh kadang justru paling sering teringat pulang. Aku tersenyum lalu menatap jalan kembali. Ada sesuatu yang berubah tanpa suara. Mungkin manusia memang harus menjauh sebentar agar tahu apa yang selama ini terlalu dekat untuk dihargai. Gunung tak pernah memanggil laut untuk mendekat, namun keduanya tetap bertemu dalam cerita. Begitu juga kita dan segala kehilangan, tak semuanya harus kembali untuk menjadi bermakna. Ternyata jauh adalah cara terbaik untuk pulang, bukan pulang ke rumah tapi pulang kepada tenang. Aku harus kehilangan arah beberapa kali untuk tahu mana jalan yang benar-benar ku pilih. Ternyata jauh adalah cara terbaik untuk pulang. Semakin panjang perjalanan, semakin ringan beban. Kalau selama ini aku mencari tempat untuk berhenti, ternyata yang ku cari adalah diriku sendiri. Aku pernah takut menjadi asing di kota yang bahkan tak tahu namaku, namun justru di antara wajah-wajah yang tak mengenalku, aku bebas menjadi seseorang yang tak perlu berpura-pura. Tak ada yang bertanya mengapa aku pergi, tak ada yang menuntut kapan harus kembali.
Hanya angin, aspal, dan langit yang terbuka mengajarkanku bahwa hidup tak selalu membutuhkan jawaban. Ternyata jauh adalah cara terbaik untuk pulang setelah melewati malam yang panjang. Kini aku tak lagi takut pada perjalanan, karena setiap langkah membawa pulang bagian dari diriku yang hilang. Jaka jauh adalah cara terbaik untuk pulang, bukan karena tempatnya, tapi karena perubahannya. Aku pergi membawa kepala yang penuh suara, dan kembali membawa hati yang tahu kapan harus diam. Roda berhenti di depan rumah, senja masih menggantung di kaca. Aku akhirnya mengerti, kadang kita harus pergi sangat jauh, bukan untuk meninggalkan rumah, tetapi untuk tahu mengapa kita ingin pulang.